Naaiv nyungc dopc-gaam caux janx-biei-lai orqc, nyungc hnaangx cauv, nyungc fu'nyomv dorn, nyungc dungz orv, nyungc ndau wuov dopc-gueix, laaix-sui, o, mbiaec-sui. Mv deix yaac hnaangx cauv, mv deix laaix-sui, mv deix mbiauz caux nyaah juotv. O, yie mbuo ih muonz, lungh muonz hmuangx, yie mbuo zoux lungh muonz hmuangx nyanc. Jangv zouv coc la'kuqv mv ziux, mienh muoz bieqc daaih caux jienv yie mbuo nyanc oc. Ooh, we're gonna eat some real good food. You need to eat. Right here. Okay. Yie mbuo kaux Ziouv yaac faaux Ziouv qaqv, Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo, yie mbuo Jangv zouv camv gau mv baac la'kuqv mv ziux. Mv caeng dongh nqa'haav laai wuov caeng kuv sutv oc. Jai nyei orv caux ga'naaiv ndaang nyungc horngh, zorpc jienv sung nyungc horngh. You got my hand. Olivia. Olivia, give the hat back. Kuv haic. Cingx jaa nyanc liuz hnaangx, yie mbuo mv hitv buov jienv douz nzaaux, maaih deix gaeng qorng nyei. Nyanc baac lungh hmuangx hnaangx mi'aqv, yie naaiv nziaauc lo, muonh haic oc, buov jienv douz nyei orqc. Buov jienv douz yaauc gau, ndau wuov siouv gau ga'naaiv. Maaih dien gaeng qorng nyei mv baac yiem duqv jiex nyei, zorqv ndie fuqv fuqv jienv sin lo haic nor. Nziaaux kuh yiem hnangv, mv hitv laangh loh, mv hitv laangh aqv, cingx jangv yuoqv, yuoqv nduqc deix dangh hnangv laangh mi'aqv, mv yuoqv aqv orqc. Nzueic daaih naaiv, buov jienv dang gu'nguaaic biauv guaix, yaac buov jienv douz nyei, mv nzunc naaiv duqv nziaauc longx gau. Gengh daaih taux gengh zueiz jienv naaiv nziaauc hnangv orqc. Muonh daaih oc, ga'sie. Janx yaac bun buov douz nyei, zorqv jienv hungh jaa sou naaiv bun buov jienv douz nyei. Zoux douh gorn yiem ndiev wuov, zoux douh gorn ndiev mapv mapv hmuangx wuov ndiev wuov, buatc norm dang ngaengc ngaengc nor wuov, zoux douh gorn dongh naaic. Yie mbuo zuov.